Is 6 tinneas Fliú na n-éan a bheith iarmhairtí a bheith aige shláinte daoine agus ainmhithe. Labhair Seán leis an tréidlia Helen chun na firicí is tábhachtaí faoin ngalar a mhíniú dúinn. Seans gur cúla gur Fliú na n-éan tága chun cín le daoine. Is ngalar a chóirnta seachar éan agus an bharrig na mílta góib I gahabh an todhraí, ach is féidir leis a bheith dáinseir do dúinn comá. Labhair mé leis an tréidlia ón raibh talmhaíochta bí agus mara Helen féin ngalar agus cén fá óil an rialtas bortha faoi. Well, tá rialtas bortha faoin Fliú seo, Fliú na n-éan, mar bín toncar olmhór agus toncarú fásach pobl éin le fiána agus pobl éin le clós freisin. So, chuann sé isteach, maríonn sé ar éin le fiána, go háirithe ar éin le mara agus ar éin le uisce, agus maríonn sé glór éin le clós freisin cosú leis na sicíní agus na turcaí. Agus chuann sé sin go mór isteach ar income an fermiúr, bín toncar mór orthú, mar scapan an ngalar seo có-éasca I gceantar, agus scapan sé I seile, I múchasach agus I caca na n-éan, bín sé ná dul ó sicín, go dtí éin le fiána agus amach sa ceantar sin freisin. Is rud anmh do dhuine an víra seo all, so ní tharlaíonn sé go minic in éair. Ach ag an céad uair eile bín sé anna hágteach, just tú féin a chumad slán agus tú amach, I átáling mar seo ag an tam céine. So an céad rud ná, má tagann tú ar éon atá marmh, just nábí ag lábhseáil an éon sin, nábí ag dílá leis an éon sin, is féidir le tuairiscí dhéanamh ar app, tá app faoi le, agus is féidir le tuairiscí dhéanamh ar sin, ach sin sin de job déanta. Ná lig de bhadra chuiristeach ar an éon freisin, so má tá tú amach ag déanamh siúló dúlra nó éon rud mar sin, seach an clete just ag an amsá, agus nig de lábh nó tuair leis budéal beag de díghalarú freisin agus beag tú tau. Tá an Carlo Helen agus ón rainn anna himplaí. Is tú amach I siús an nádor le do wadra na do winter, seach an éon atá marmh agus a gleite comá. Ní do lábha agus betar nán tú héin agus do winter a cumad slán. Seán an Nuacht Cúla4.